yang tumbang yang menyebabkan Jalan Sudirman tertutup dan ini telepon dan listrik terputus hingga sampai saat ini belum ada yang bisa dihubungi dengan kehutanan. Kejadian kronologinya pohon tumbang. Ya tadi kan saya lagi naik mobil dari arah air mancur mau ke arah istana. Karena memang kan hujannya lebat banget. Terus jarak pandang saya kan juga pendek. Makanya mobilnya jalannya pelan banget. Waktu pas lagi jalan tiba-tiba aja udah roboh aja tuh timpa mobil saya. Yang itu di bapak apa itu? Oh bapak. Bapak. Iya. Ada mobil lain yang di belakang? Kurang kayaknya sih enggak ya kalau dengar dari dinas pertamanan kayaknya nggak ada mobil lain yang di belakang saya. Biasanya jam berapa tuh? Sekitar 45 menit yang lalu lah atau 1 jam yang lalu. Tapi nggak ada korban itu? Nggak ada, semuanya selamat. Cuman kaca mobil aja ya? Iya, kaca obat disertai angin tadi. Ibu emang mau arah kemana? Saya mau arah ke arah istana. Sana. Dari mana? Saya dari jalan kesehatan tadi mau menuju ke arah istana. Iya. Nah, makasih ya Bu. Bu, terkait mobil ini Bu, misalnya ada kerusakan ini, apakah Ibu akan menuntut dengan dinas terkait yang di sini atau bagaimana Bu tindakan Ibu nanti ke depannya? Saya belum tahu sih Mas kalau yang soal itu ya. Ya, Saya nggak ngerti deh, cuman yang penting ini yang lain semuanya selamat aja. Mas. selamat aja. Tapi untuk masalah mobilnya ini, apakah ada jalur nanti Ibu meminta ke dinas terkait tata ruang ini untuk termasalah terkait mobil ini Bu nanti ke depannya? Belum tahu juga sih Mas, nanti biar bapaknya dia yang ngurusin, saya mah nggak ngerti soal gituan. Oke. Ya sekarang sih bapaknya lagi di dinas pertamanan karena harus tanda tangan berkas atau apa saya nggak kurang tahu juga. Reporter Iin dan kameramen Indra melaporkan langsung dari Jalan Jenderal Sudirman, Kota Bogor, Provinsi Jawa Barat.